Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana kita mengobati sakit tenggorokan dan juga batuk yang sifatnya ini batuk kering ya, dimana ketika kita merasakan panas di dada. Nah, ini merupakan satu serangan daripada patogen panas ataupun panas yang ada di paru-paru. Nah, untuk mengobati ini saya menyarankan ada beberapa terapi. Yang pertama adalah terapi makanan, yang kedua adalah terapi akupresur. Terapi akupresur dan juga untuk yang ketiga kita menggunakan herbal Cina seperti itu. Nah, sahabat sekalian, untuk terapi yang pertama, untuk terapi makanan, karena ini dari batuk ini, dari tenggorokan yang panas, gatal, dan tidak keluar dahak, disertai panas yang ada di paru-paru, maka untuk paru-paru ini dengan kondisi yang panas, biasanya dan itu cocok digunakan terapi makanan untuk makanan-makanan yang sifatnya berwarna putih seperti lobak putih, seperti buah pir, jamur putih, juga ada akar teratai seperti itu. Nah, dari situ kita bisa mengolahnya dikasih air dengan dimasukkan ke dalam bejana stainless steel ya, jangan yang aluminium, yang stainless steel ataupun bisa yang tanah seperti itu. Agar apa? Agar tidak mengurai. Agar tidak mengurai ini apa? Di aluminium itu nanti kan masuk ke herbal yang akan kita minum. Nah, untuk titik yang akan kita gunakan adalah titik UG point. Titik UG point ini titik yang berada di sini. Dan untuk titik yang kedua yaitu untuk Shaoshang point. Nah, Shaoshang point ini kan di sini. Shaoshang point. Caranya kita menekan ya, menekan selama 3 sampai 5 menit ya. Menekannya sampai 3 atau 5 menit dengan jari kita, dengan ujung jari kita di sini sama sini 3 sampai 5 menit. Nah, itu dilakukan 2 ataupun 3 sesi. Nah, untuk herbal Cina-nya kita menggunakan Yusing Chow. Nah, untuk herbal Cina-nya kita menggunakan herbal Yusing Chow. Jika teman-teman belum mengetahuinya, boleh nanti untuk konsultasi lebih lanjut berkaitan dengan kondisi tubuh dan berkaitan dengan herbal yang akan diminum, itu kan nanti menyesuaikan kondisi pasien juga. Nanti bisa dikombinasikan, tidak kaku dengan herbal yang itu saja ataupun terapi itu saja. Karena terapi ini sifatnya kan sesuai dengan hasil diagnosa seperti itu. Apa yang saya sampaikan ini adalah kasus secara umum. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.